Wasüruxa presidente Morales p'iqinchirixa informe uñanchawinaka phuqinchayawayaraki Qullasuyu markpacharu taqpacha irnaqawinakapata ukhamaraki phuqhawinakapata. Jayp'u tuqirusti askinjama uñanchawinaka phuqinchasiwayi Estado Plurinacional jallukana 11 maranaka phuqhatapata. Estados Unidos markanxa kunjamti yaqha presidente p'iqinchirix utt'ayasiwayi, ukhamakipanxa Qullasuyu markasankiri marka irpirinakaxa mayipxiwa askinjama irnaqawinaka phuqinchaña aka anqaxa markampi. Jay ukhamata jan walt'awinakax jan juk'ampi utjañapataki. Cámara de Diputados uksankiri p'iqinchirinakaxa niyarakiwa askinjama utt'ayawayapxi directivas marka irpirinaka, ukhamata jupanakaxa taqpacha irnaqawinakampi markasaru yanapt'apxañanakapataki. Caso Lamia tuqitxa juk'ampiwa yatxatawinakas ukhamarak kamachi phuqhayawinakas sarayasiraki. Fiscalía uksankirinakax amtapxarakiw mäpita katuntasiñapa supervisor kawkniti khaysa tránsito tuqina pachpa asana tuqina p'iqinchawinak saraykana jayuparu, jay ukhamata juchanakapata phuqhañapataki. Fuerza Especial de Lucha contra el Narcotráfico uksankirinakaxa 13 kilos de cocaína jan walt'awinak katuntawayapxaraki khaysa Ventilla tuqina, akax amtasispanxaya Chile markaru apsuña sasinwa qhanañchawinakaxa utjaraki. Alasita uru niya purinkipanxa gobierno municipal El Alto uksankirinakaxa corte de vías ukampiw chikanchasipxani, ukhamata artesanos markachirinakaxa taqi kasta jisk'a aljawinakampi chikanchasipxañanakapataki. Donald Trump kawkniriti niya utt'asiwayaraki presidente ukhama khaysa Estados Unidos anqaxa markana, jupaxa qhanañchawayarakiwa taqpacha uñanchawinaka walja markanakaru, ukhamata kata nayraqataru taqpacha uñanchawinakarjama irnaqawinaka phuqhañataki.